Shvngbe svng pà mvrá shóngshø̀ng we pè mènvm chv̀ng ma yalvbán nø nøngmaq 15 lvbán wa we taqmvt vpvt svng nøngmaq høq we íe. Rø dø we gvray cv̀nshé mòngkà nø Marku lèga 6 tut 1 ciq kèní 13 ciq høq íe. Yesuí lv̀mboq 12 pè svng dvzá rò lòng svng nøngmaq tá lúnshì we tvrà íe. Yesuí lv̀mboq 12 pè svng angó mòngkà dvshatlv́m dvpvt dvzá rò tø̀ taq màmv́ng cv́ng kaq lúlv́m dvpvt vmíng vkv́ng gø angí zíò wa nø shø̀nò vrá nø zalè wvng dvpvt tv̀ngó wa mv-í nìnø mvzv́n gø tongzv̄n gø jaqnvm taq gv̀msùng gø dvgá kapà gø mvlv́ng dvpvt gø angí wedø lv̀mboqrì svng dvká mò hí shvnvm nø vní shvnvm belaq gø vní tung mvgwashìlv́m dvpvt gø Yesuí wedø dvká mò lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Vrá nø Yesu kangpè wedø dvká mò mèpvng lv̀mboqrì nø kangpè Yesu kà tā nø angmaq wedø di we gvray dvbùshv̀ng mòngkà dvshat we rvtø̀ taq angmaqí vcv́ng angmaqí vcv́ng gø mème lù bøà nø zá we mème gǿ svng gø yvtií vdø̄ rò nø dvbá nòe wa nø yamòngkà yv́ng nøngmaq tá lúnshì we tvrà íe. Shóngshø̀ng we pè mènvm chv̀ng ma Yesuí angó lv̀mboq 12 pè svng dvzá rò rvtø̀ taq nvmbat tiq yv́ng mvshvn mvshé we yadø màmv́ngrì cv́ngrì svng dvbvnlv́m dvpvt angí wedø dvká mò vmíng vkv́ng zíò lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Yarvtø̀ nøngmaq dvciq yv́ng nø wedø màmv́ng cv́ngí dvruk we vsvng rì kaq yv́ng lúnshìlv́m dvpvt nø gvzá yv́ng we lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Inìgø nøngmaq dvciq nøngmaq lvpat yamònggv̀n yv́ng màmv́ng cv́ng mvshvn mvshé we tvrà rì nvng dvrukké we dvløt we rì dø vshv́m we tvrà rì nø gvzá vl we svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Ya nøngmaqó mònggàn yadì úduq rì ngit nyá nò wa we mvshvn mvshé dø wa we tvrà nø vsvngó ya lobaq yvmet wa we mvgv́m mvshvla we nøt mvcø̀n bvnì taqkèní rvgaq nø mànvp dø rvgaq nø téwa mvshvn mvshé we tvrà kaq vhǿ mò lòng svng gø nøngmaq yv́ng lúnshìe. Vrá nø vsvng dvciq yv́ng gø túng laq yà rì yv́ng gø nøngmaq tiq gǿ nvng tiq gǿ màrv́m màráshì we mvshúngshì we shvngōshì we taqkèní vsvng lipung vdùng yv́ng gø túng laq yv́ng laq yà vdùng yv́ng gø yadø mànvp we màmv́ng cv́ng mànvp we mvshvn mvshé we màmv́ng cv́ngí dvruk dø í we tvrà rì gø nøngmaq yv́ng lúnshìe. Vrá nø mungdàn yv́ng gø mvshvn mvshé dø màmv́ng cv́ngí dvrukkéò dø í we tvrà rì v̄le. Yalòng nø màdvrá we mvdǿng mvman we tvrà taqkèní øp we rvtø̀ taq mungdàn tiq lòng nø mvshvn mvshé we dø màmv́ngí dvruk dø dvløt dø í we tvrà kaq nøngmaq yv́ng lúnshìe. Shvngø̀mré vdùng yv́ng gø tiq gǿ nvng tiq gǿ màrv́m màrá we rvtø̀ taq yadø í we màmv́ngí dvrukkéò dø vshv́m we tvrà rì v̄le wa we lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Vrá nø vsvng gǿ vrv̀mò nøt mvcø̀n pvlacè shagúng rì yv́ng gø nøngmaq gvray mv́ldv̀m yv́ng kv́mshì we tvrà nønggø̀n mvvl we rvtø̀ taq nøngmaq pvlacè svng Sataní dvløt we rvtø̀ taq nøngmaq nø mvshvn mvshé we tvrà kaq vhǿ mò wa we svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Kangpè Yesuí lv̀mboq 12 pè svng dvzá rò lòng nø yarvgaq svng gø vsvng dvciq shvngbe svng gø vsvng lipung rì shvngbe svng gø vsvng rìó túng laq yà rì shvngbe svng gø dvcv̄n dvshélv́m dvpvt chutchv́nglv́m dvpvt vnvp vdø walv́m dvpvt gvray nø angó lv̀mboqrì svng mòngkà taqkèní yadø vmíng vkv́ng rì zíò wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø yarvgaq nø ang bø̀ng taqkèní gvray nø má nø nø ang ó dvgùng dvpvt gvray nø má nò wa we svng nøngmaq Yohan dvbùshv̀ng mòngkà tiqtut yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Inìnø yadø í we dvcv̄n dvshé we tvrà kaq nøngmaq jø̀ngjø̀ng lúnshìlv́m gvray Yesu kangpè zíshà we vmíng vkv́ng svng nøngmaq jø̀ngjø̀ng lv́ng lúnlv́m dvpvt shvkshé wáshìlv́m dvpvt nø nøngmaq nøt mvcø̀n nø nvmbat tiq vchvknge wa we lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Nøt mvcø̀n nø gá lòng svmi gwin nvng vbúnge wa yam nøt mvcø̀n nø gá lòng nøngmaqó vne rì nø nøt mvcø̀n nvng wedø bvnlì wa we rvtnø vne nø svmi gwin gø íe. We vne lòng ga we kaq kèní nø shagóng shvngbe gø gae. Vne lòng màshvla we kaq taqkèní nø shagóng shvngbe gø dø lòng nvng vbúnge wa nø Mate lèga 6 dot 22 ciq kèní 23 ciq yv́ng gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Nøngmaqó nøt mvcø̀n bv̀nlì, vneí wa we bv̀nlì shvngbe nø jø̀ngjǿng vkàngpè Yesuí dvcv̄n dvshé dvzá rò, shvmv́ng dvzá rò tvrà svng kadvgvp gø cv̀n dønglv́m dvpvt nøngmaq yadø dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vní cì yv́ng nø vkàngpè Yesuí lv̀mboqrì svng dvzá we rvtø̀ taq tv̀ngū rì, tv̀ngū lá ngò nø dvgá rì kapà gø mvlv́nglv́m dvpvt Yesuí wedø dvká mò, vmlv́ng aqlv́m tvrà rì, gv̀msùng rì gø mvlv́nglv́m dvpvt Yesuí wedø dvká mò lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Dvgá mòngkà yv́ng nø tv̀ngū svng gø mvlv́nglv́m dvpvt dvká mò ínìgø ya mòngkà yv́ng dèní Marku lèga 6 tut yv́ng nø tv̀ngū svng nø lv́ng dvzá rò nø dvgá kapà svng gø lv́ng màdvzá lòng svng nøngmaq mòngkà yv́ng yv́ng lúnshì we tvrà íe. Ínìnø shànshér kàru yv́ng yadø zalè wvng dvpvt tv̀ngū rì lv́ng dvzá rò lòng nø kapà dvpvt í ma wa we rvtø̀ taq gvray dvbù mòngkà, gvray muqlàng móngdan bv̀nlì, shvngø̀mré bv̀nlì, dvzømshú bv̀nlì wa we rvtø̀ taq ngà nø dvzømshú pè ǿngè wa we lòng svng téwa lv̀mboqrì shálv́m dvpvt gø vkàngpè Yesu yadø dvká mò wa we lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Ya tv̀ngū taqkèní mvgvm màshvla we vyv́ngrì svng dvløtlv́m wa we rì svng nøngmaqí vgvmlv́m dvpvt gø íe. Welvt nø kagvp angli dvgvp Moshe, Arun rì yadø í we tv̀ngū rì lá ngò nø sharv́m mvshǿl pvrá rì gø gvzá waò. Vrá nø tìkà gø Israel dvciq cutcháng we bv̀nlì yv́ng gø ya tv̀ngū rì taqkèní Moshe, Arun rì gø wedø sharv́m mvshǿl pvrá rì dvtá nò nø gvray ang cǿngcè rì svng wedø vyv́ng roqshú pè rì dø vgō wáshì nø angmaqí dvzømshú wáshì we lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Nøngmaq shaqré shaqtvng rì tiqyv́ng yv́ng di we rvtø̀ taq tv̀ngū rì lv́ng nø di we lòng svng gø nøngmaq yv́ng lúnshìe. Yalòng nø nøngmaq di we tvrà bv̀nlì wa we tvrà yv́ng gǿ vrv́m svng dvbvng lúnlv́m dvpvt mvgvm màshvla we lòng svng vgvm lúnlv́m dvpvt vyv́ng roqshú pè íe wa we lvjø̄m taqkèní tv̀ngū rì svng lv́ng dvzá lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Ya tv̀ngū nø wervt nø jø̀ngjǿng dvzømshú wa we vmíng vkv́ng svng lónò lòng gø íe wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Kv́mshì we cǿngcè gǿ vrv̀m nø nøngmaqó tv̀ngū nø kapà í ma gvray mv́ldv̀m yv́ng jø̀ngjǿng kv́mshì we tvrà shóngnøt mvré zà we tvrà yarì tv̀ngū rì taqkèní vyv́ng roqshú bv̀nlì rì svng nøngmaq wa ràe wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vrá nø vcø̀mcì yv́ng nø vkàngpè Yesuí gv̀msùng rì v́mlv́m aqlv́m belaq rì dvgá rì gø mvgwa mvlv́nglv́m dvpvt vkàngpèí wedø dvzá lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Gvray móngdàn nø yadø v́mlv́m aqlv́m tvrà rvgaq dvrè pø̀yá bø̀shøp rì nvng wv̄n mvdaq we lòng íe. Gvray móngdàn nvng dvciq gø̀nsaq chutcháng we jejú svng nø rvgaq dvrè pø̀yá bø̀shøp rì nvng tvlē mvlúnshì we lòng gø íe wa lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Pàwalá mvnì nø ya rvgaq yv́ng vsvng tiqwa nø kv́mshì we ang cǿngcè tiq gǿ lúnlv́m dvpvt rvgaq pø̀yá bø̀shøp rì gv̀msùng rì nvng tvlēò tvrà kà nøngmaq jø̀ngjǿng yv́ng lúnshìe. Vkàngpè Yesuí jø̀ngjǿng angó lv̀mboq rì svng dvká mò gv̀msùng rì v́mlv́m aqlv́m tvrà rì gø wedø mvzv́nshì dø lv́ng mvlv́nglv́m dvpvt belaq rì hí shvnvng rì gø mvzv́nshì dø mvlv́nglv́m dvpvt Yesuí vkàngpè Yesuí wedø dvká mò gvray bv̀nlì wa we rvtø̀ taq muqlàng móngdàn bv̀nlì wa we rvtø̀ taq dvzømshú bv̀nlì wa we rvtø̀ taq pø̀yá bø̀shøp rì gv̀msùng rì taqkèní gvray ang cǿngcè rì svng tvlē mvdaq we wv̄n mvdaq we dvløt mvdaq we lòng svng ya mòngkà taqkèní nøngmaq jø̀ngjǿng yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vkàngpè Yesuí nø nøngmaq svng vpø̀ màdá nøngmaq svng jejú rì èzíshà rvt nø dvzømshú wáshì we ang cǿngcè rì shvngbe gø dvpø̀ màdá taqkèní gvray vchutcháng we jejú svng zí ràe dvtanshì ràe wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì. Vrá nø yadø v́mlv́m aqlv́m gv̀msùng rì lv́ng màdvzá rò lòng taqkèní nøngmaq nø gvray svng jø̀ngjǿng kv́mshì we tvrà taqkèní wa dvzømshú bv̀nlì wáshìlv́m dvpvt gø íe wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vrá nø yadø í we rvgaq dvrè rì gv̀msùng rì taqkèní nø nøngmaq nøt mvcø̀n tvng gvyaq dvzá sháò rvt nø yalòng svng gø jø̀ngjǿng vyáshìlv́m dvpvt vkàngpè Yesuí nøngmaq svng wedø vlv́mboq rì svng shvngøtò dvká mò lòng svng gø íe wa lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Yadø gvray dvbùshv̀ng mòngkà dvshat we rvtø̀ taq vtō we rì vl dø tiqdvchá màtō we vsvng rì gø v̄le wa lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Wedø í we rvtø̀ taq nøt gvyaqshìlv́m màvl wa nø nøngmaq yadø dvdvm lúnshì we tvrà íe. Lv̀ngdø̀m cì yv́ng nø lv̀mboq rì nø cv́ng rì mème svng lù nø zá we rì svng gø yvtií vdø̄ rù nø dvbā nò wa we mòngkà svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà í. Wedvt nø nøngmaq shvngø̀mré vdùng yv́ng yvtì wa we tìløp kv́mshì we rvtø̀ taq gø yvtií vdø̄ rò tvrà v̄le. Vgō nvng nøt rø̀m yv́ng yvtií vdø̄ rò vrá nø Yohan dikà wa we dvzømshú dikà rì lónò rvtø̀ taq gø yvtií vdø̄ rò lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Vrá nø zá we vsvng rì svng gø wedø shànshér we yvtií vdø̄ rò nø dvbā nò vjú røt dø tvrà svng nøngmaq wae. Welòng svng sacrament of anointing wa nø nøngmaqí wedø shø̀nò. Yvdø yvtií vdø̄ nø zá we rì svng dvbānv́m tvpà Yaku lèga 5 tut 14 ciq kèní 15 ciq yv́ng gø nøngmaq yv́ng lúnshìe. Kagvp angni dvgvp gø koqkv́m rì nø yvtií vdø̄ rò nø wedø koqkv́m wáshì we tvrà svng gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vkàngpè Yesu Kristu wa we lòng nø yvtì shànshér pvlacè taq kèní yvtií vdø̄ rò we vhǿm we chutchv́ng pè Kristu pè íe wa we lòng svng nøngmaq vtō we tvrà íe. Wedvt nø shvngø̀mré vdùng yv́ng yvdø shànshér we yvtií vdø̄ rò nø vjú røt we tvrà nø dvbā nò we gvray ó dvbā nò we roq we chutchv́ng we bv̀nlì dvpvt íe wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wedvt nø nøngmaq gvray dvbùshv̀ng mòngkà dvtan we lòng yvtií vdø̄ rò nø vjú røtshì we tvrà nvng kv́mnøt tvrà shóngnøt mvrésa nø wa we tvngú rì taq kèní nøngmaq dvzømshú wáshì we tvrà rvgaq dvrè puyá pùshop rì svng kv́mshì mv-í nø nøngmaq gvray taq kv́mshì we nøt mvcø̀n taq kèní wa dvzømshú wáshìlv́m dvpvt yamungkà taq kèní dvdvm lúnshì we tvrà íe. Shvngbe svng oqà.